El silencio empieza incluso antes de llegar al agua. Se extiende por el camino estrecho que desciende suavemente hacia la orilla, entre árboles tranquilos que apenas se mueven. El aire es fresco, limpio, con un aroma ligero a hojas húmedas y piedra antigua. Cada paso parece amortiguado, como si el suelo absorbiera el sonido y lo devolviera convertido en calma. A lo lejos, el agua parece sin anunciarse, inmóvil, recogido entre montañas suaves que lo protegen del mundo. La superficie del lago de Horta es lisa, casi perfecta, como un espejo antiguo que no necesita reflejar nada más que la luz tenue del cielo. Las nubes se deslizan despacio, sin forma definida, y su reflejo se estira en el agua con una lentitud que invita a respirar más despacio. No hay viento. El aire apenas roza la piel, manteniendo una temperatura templada que no pide abrigo ni despojo, solo presencia. El sonido dominante es la ausencia de sonido, no un vacío incómodo, sino un silencio lleno, estable, que se apoya en pequeños detalles casi imperceptibles. Un roce lejano de ramas, el eco apagado de un paso en una calle distante, el leve chapoteo de un ave que toca el agua y vuelve a elevarse sin prisa. Todo ocurre a una distancia suficiente como para no interrumpir la quietud interior. A medida que la mirada se acostumbra, aparecen detalles suaves. La línea de la orilla, dibujada por piedras redondeadas que han aprendido a convivir con el agua durante años. Algunas están húmedas, más oscuras, y reflejan la luz con un brillo apagado. Otras permanecen secas, tibias al tacto, guardando el calor suave del día. El lago no parece avanzar ni retirarse. Simplemente está, respirando de forma lenta y constante. El cuerpo se adapta a este ritmo sin esfuerzo. Los hombros descienden, la respiración se alarga, el pulso se vuelve regular. No hay necesidad de pensar en el tiempo. Aquí no importa si es temprano o tarde. La luz es uniforme, blanda, sin contrastes fuertes. Se posa sobre el agua y sobre las fachadas silenciosas de las casas cercanas que observan el lago desde hace generaciones sin exigir atención. Al caminar junto a la orilla, el paso se vuelve más consciente. Cada apoyo del pie encuentra estabilidad. El suelo no sorprende, no exige equilibrio. Hay una sensación constante de seguridad, como si el lugar estuviera diseñado para sostener, no para desafiar. El lago acompaña en paralelo, siempre presente, siempre a la misma altura, ofreciendo una referencia tranquila para la mirada. El olor del agua es limpio, con un matiz vegetal apenas perceptible. No es intenso, no invade. Se mezcla con el aroma suave de la madera cercana, de puertas antiguas, de barcas que reposan amarradas sin tensión. Algunas cuerdas se hunden ligeramente en el agua, creando círculos lentos que se expanden y desaparecen sin dejar rastro. El reflejo de las montañas se vuelve más definido conforme la luz avanza. Sus formas se repiten en el lago, pero de manera más blanda, como si el agua eligiera simplificar lo que ve. No hay dramatismo en estas alturas. Las pendientes son amables, cubiertas de vegetación serena que no reclama protagonismo. Todo parece dispuesto para permanecer en segundo plano, favoreciendo el descanso de quien observa. En ciertos puntos, el camino se estrecha un poco, acercándose más al agua. Aquí el silencio se vuelve aún más profundo. El oído se abre, atento a sonidos que casi no existen. Un insecto pasa cerca y su zumbido breve parece amplificado por contraste. Luego desaparece y el silencio vuelve a ocupar su lugar sin esfuerzo. La temperatura se mantiene constante. El cuerpo no necesita ajustarse. La piel percibe el aire como una presencia estable, ni fría ni cálida, simplemente adecuada. Al acercar la mano al agua, el tacto es fresco, pero no brusco. El lago recibe el gesto sin reacción, sin ondas exageradas, como si comprendiera la intención de no perturbar. Más adelante, una pequeña plaza se abre junto al lago. No hay movimiento,
Los bancos de madera están vacíos, mirando al agua con paciencia. Las fachadas cercanas conservan colores suaves, apagados por el tiempo. No hay reflejos fuertes, no hay sombras duras. Todo está filtrado por una luz que parece pensada para descansar los ojos. Sentarse aquí no implica detener el viaje. El recorrido continúa hacia adentro, hacia una observación más lenta. El lago sigue siendo el centro, pero ahora se percibe de otra manera. Desde esta quietud, se notan pequeñas variaciones en la superficie, cambios mínimos en la textura del agua que delatan corrientes profundas, invisibles, constantes. El silencio no es absoluto, pero es total en su efecto. No hay sonidos que reclamen atención. Todo ocurre en un plano lejano, amortiguado, como si el mundo hubiera aprendido a hablar en susurros. Incluso los pensamientos se acomodan a este volumen reducido, volviéndose más simples, menos insistentes. Al retomar el camino, la sensación de continuidad se mantiene. No hay giros bruscos, no hay sorpresas. El lago acompaña siempre, a veces más cerca, a veces un poco más lejos, pero nunca desaparece. Es una presencia constante, confiable, que guía sin dirigir. El paso del tiempo se vuelve irrelevante. La luz cambia de forma casi imperceptible, desplazándose suavemente sobre el agua y las piedras. Las nubes se mueven despacio, sin anunciar cambios. No hay prisa en el cielo, y esa calma se transmite al cuerpo de forma natural. En un tramo más apartado, la vegetación se acerca al lago. Las hojas más bajas rozan la superficie, creando sombras difusas que se mezclan con los reflejos. El aire aquí huele un poco más a verde, a humedad fresca. Es un aroma limpio, discreto, que no satura. El agua sigue quieta, pero no inmóvil. Siempre hay un movimiento mínimo, una respiración lenta que mantiene la vida sin alterar la calma. Mirar fijamente durante unos segundos permite percibir estos cambios sutiles, casi meditativos. El lago no necesita espectáculo para sostener la atención. El camino continúa sin esfuerzo y el cuerpo responde con una sensación de ligereza. No hay tensión en las piernas, no hay rigidez en la espalda. Todo se ajusta a un ritmo interno que parece haber estado esperando este entorno para manifestarse. A lo lejos, una isla pequeña se perfila en el centro del lago. No destaca por tamaño ni por forma, sino por su equilibrio. Está ahí, perfectamente integrada, sin imponerse. Su presencia añade profundidad al paisaje, un punto de referencia que invita a una mirada prolongada y tranquila. La distancia hasta ella no importa. No hay intención de acercarse ni de alejarse. Basta con observarla, con permitir que su imagen se asiente en la mente sin esfuerzo. El agua entre la orilla y la isla es una extensión uniforme, sin obstáculos, sin marcas. El silencio se vuelve más interno. Ya no depende solo del entorno. Se instala dentro, suavizando cualquier resto de inquietud. La respiración es profunda, regular, casi automática. Cada inhalación parece recoger el aire limpio del lago y cada exhalación se disuelve en el espacio sin dejar huella. La luz empieza a bajar ligeramente, sin anunciar un final, solo un cambio suave. Los colores se vuelven un poco más cálidos, pero mantienen su discreción. El lago acepta esta transición sin alterar su estado. El reflejo se adapta, más dorado, más blando. El recorrido se aproxima de nuevo a una zona habitada, pero el silencio no se rompe. Las casas parecen compartir la misma actitud del lago. Están presentes sin reclamar atención, ofreciendo refugio visual, estabilidad. Las ventanas reflejan el agua, multiplicando la sensación de calma. El aire se siente un poco más denso, cargado de un aroma tenue a piedra y madera. Es un olor reconfortante, asociado a lugares que no necesitan cambiar. El cuerpo lo reconoce como seguro, familiar, incluso si es la primera vez que está aquí. El lago sigue extendiéndose, constante, hasta donde alcanza la vista.
No hay un punto final visible. Esa continuidad transmite una sensación de permanencia que tranquiliza. Nada aquí parece urgente. Nada exige una respuesta inmediata. El paso se ralentiza de forma natural, no por cansancio, sino por ajuste. El cuerpo entiende que no hay necesidad de avanzar más rápido. Cada segundo tiene el mismo valor que el anterior. La experiencia no se acumula, simplemente se mantiene. El silencio se profundiza una vez más, envolviendo todo el paisaje, el cuerpo, la respiración. El lago permanece inmóvil, reflejando una luz cada vez más suave, sosteniendo la calma sin esfuerzo, como si siempre hubiera estado esperando este momento exacto para quedarse así, quieto, presente, completo. El silencio empieza incluso antes de llegar al agua. Se extiende por el camino estrecho que desciende suavemente hacia la orilla, entre árboles tranquilos que apenas se mueven. El aire es fresco, limpio, con un aroma ligero a hojas húmedas y piedra antigua. Cada paso parece amortiguado, como si el suelo absorbiera el sonido y lo devolviera convertido en calma. A lo lejos, el agua aparece sin anunciarse, inmóvil, recogido entre montañas suaves que lo protegen del mundo. La superficie del lago de Horta es lisa, casi perfecta, como un espejo antiguo que no necesita reflejar nada más que la luz tenue del cielo. Las nubes se deslizan despacio, sin forma definida, y su reflejo se estira en el agua con una lentitud que invita a respirar más despacio. No hay viento. El aire apenas roza la piel, manteniendo una temperatura templada que no pide abrigo ni despojo, solo presencia. El sonido dominante es la ausencia de sonido. No un vacío incómodo, sino un silencio lleno, estable, que se apoya en pequeños detalles casi imperceptibles. Un roce lejano de ramas, el eco apagado de un paso en una calle distante, el leve chapoteo de un ave que toca el agua y vuelve a elevarse sin prisa. Todo ocurre a una distancia suficiente como para no interrumpir la quietud interior. A medida que la mirada se acostumbra, aparecen detalles suaves. La línea de la orilla, dibujada por piedras redondeadas que han aprendido a convivir con el agua durante años. Algunas están húmedas, más oscuras, y reflejan la luz con un brillo apagado. Otras permanecen secas, tibias al tacto, guardando el calor suave del día. El lago no parece avanzar ni retirarse, simplemente está, respirando de forma lenta y constante. El cuerpo se adapta a este ritmo sin esfuerzo. Los hombros descienden, la respiración se alarga, el pulso se vuelve regular. No hay necesidad de pensar en el tiempo. Aquí no importa si es temprano o tarde. La luz es uniforme, blanda, sin contrastes fuertes. Se posa sobre el agua y sobre las fachadas silenciosas de las casas cercanas que observan el lago desde hace generaciones sin exigir atención. Al caminar junto a la orilla, el paso se vuelve más consciente. Cada apoyo del pie encuentra estabilidad. El suelo no sorprende, no exige equilibrio. Hay una sensación constante de seguridad, como si el lugar estuviera diseñado para sostener, no para desafiar. El lago acompaña en paralelo, siempre presente, siempre a la misma altura, ofreciendo una referencia tranquila para la mirada. El olor del agua es limpio, con un matiz vegetal apenas perceptible. No es intenso, no invade. Se mezcla con el aroma suave de la madera cercana, de puertas antiguas, de barcas que reposan amarradas sin tensión. Algunas cuerdas se hunden ligeramente en el agua, creando círculos lentos que se expanden y desaparecen sin dejar rastro. El reflejo de las montañas se vuelve más definido conforme la luz avanza. Sus formas se repiten en el lago, pero de manera más blanda, como si el agua eligiera simplificar lo que ve. No hay dramatismo en estas alturas. Las pendientes son amables, cubiertas de vegetación serena que no reclama protagonismo. Todo parece dispuesto para permanecer en segundo plano, favoreciendo el descanso de quien observa. En ciertos puntos,
El camino se estrecha un poco, acercándose más al agua. Aquí el silencio se vuelve aún más profundo. El oído se abre, atento a sonidos que casi no existen. Un insecto pasa cerca y su zumbido breve parece amplificado por contraste. Luego desaparece y el silencio vuelve a ocupar su lugar sin esfuerzo. La temperatura se mantiene constante. El cuerpo no necesita ajustarse. La piel percibe el aire como una presencia estable, ni fría ni cálida, simplemente adecuada. Al acercar la mano al agua, el tacto es fresco, pero no brusco. El lago recibe el gesto sin reacción, sin ondas exageradas, como si comprendiera la intención de no perturbar. Más adelante, una pequeña plaza se abre junto al lago. No hay movimiento. Los bancos de madera están vacíos, mirando al agua con paciencia. Las fachadas cercanas conservan colores suaves, apagados por el tiempo. No hay reflejos fuertes, no hay sombras duras. Todo está filtrado por una luz que parece pensada para descansar los ojos. Sentarse aquí no implica detener el viaje. El recorrido continúa hacia adentro, hacia una observación más lenta. El lago sigue siendo el centro, pero ahora se percibe de otra manera. Desde esta quietud, se notan pequeñas variaciones en la superficie, cambios mínimos en la textura del agua que delatan corrientes profundas, invisibles, constantes. El silencio no es absoluto, pero es total en su efecto. No hay sonidos que reclamen atención. Todo ocurre en un plano lejano, amortiguado, como si el mundo hubiera aprendido a hablar en susurros. Incluso los pensamientos se acomodan a este volumen reducido, volviéndose más simples, menos insistentes. Al retomar el camino, la sensación de continuidad se mantiene. No hay giros bruscos, no hay sorpresas. El lago acompaña siempre, a veces más cerca, a veces un poco más lejos, pero nunca desaparece. Es una presencia constante, confiable, que guía sin dirigir. El paso del tiempo se vuelve irrelevante. La luz cambia de forma casi imperceptible, desplazándose suavemente sobre el agua y las piedras. Las nubes se mueven despacio, sin anunciar cambios. No hay prisa en el cielo, y esa calma se transmite al cuerpo de forma natural. En un tramo más apartado, la vegetación se acerca al lago. Las hojas más bajas rozan la superficie, creando sombras difusas que se mezclan con los reflejos. El aire aquí huele un poco más a verde, a humedad fresca. Es un aroma limpio, discreto, que no satura. El agua sigue quieta, pero no inmóvil. Siempre hay un movimiento mínimo, una respiración lenta que mantiene la vida sin alterar la calma. Mirar fijamente durante unos segundos permite percibir estos cambios sutiles, casi meditativos. El lago no necesita espectáculo para sostener la atención. El camino continúa sin esfuerzo y el cuerpo responde con una sensación de ligereza. No hay tensión en las piernas, no hay rigidez en la espalda. Todo se ajusta a un ritmo interno que parece haber estado esperando este entorno para manifestarse. A lo lejos, una isla pequeña se perfila en el centro del lago. No destaca por tamaño ni por forma, sino por su equilibrio. Está ahí, perfectamente integrada, sin imponerse. Su presencia añade profundidad al paisaje, un punto de referencia que invita a una mirada prolongada y tranquila. La distancia hasta ella no importa. No hay intención de acercarse ni de alejarse. Basta con observarla, con permitir que su imagen se asiente en la mente sin esfuerzo. El agua entre la orilla y la isla es una extensión uniforme, sin obstáculos, sin marcas. El silencio se vuelve más interno. Ya no depende solo del entorno. Se instala dentro, suavizando cualquier resto de inquietud. La respiración es profunda, regular, casi automática. Cada inhalación parece recoger el aire limpio del lago y cada exhalación se disuelve en el espacio sin dejar huella. La luz empieza a bajar ligeramente, sin anunciar un final, solo un cambio suave. Los colores se vuelven un poco más cálidos,
pero mantienen su discreción. El lago acepta esta transición sin alterar su estado. El reflejo se adapta, más dorado, más blando. El recorrido se aproxima de nuevo a una zona habitada, pero el silencio no se rompe. Las casas parecen compartir la misma actitud del lago. Están presentes sin reclamar atención, ofreciendo refugio visual, estabilidad. Las ventanas reflejan el agua, multiplicando la sensación de calma. El aire se siente un poco más denso, cargado de un aroma